Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Снежана Тимофеева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енре кӑҫал ҫул ҫинчи инкек-синкекре 73 ҫын вилнӗ. Тӗп сӑлтавӗ – ҫул ҫӳрев йӗркине пӑсни. Анчах пӑтӑрмахсен 40 процентӗнче ҫул япӑх пулнине те палӑртнӑ. Лакрей вӑрманӗ паркра Шупашкар ҫинчен хывнӑ халапсене каласа пачӗҫ. Проекта пурнӑҫа кӗртме республика Пуҫлӑхӗн гранчӗ пулӑшнӑ. Кирек ӑҫта та хӑвӑрт та хӑрушсӑр илсе ҫитерме хатӗр. Таксистсем хӑйсен ӑсталӑхне конкурсра кӑтартрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев паян Раҫҫейри автомобиль ҫулӗсем компанин пӗрремӗш ҫумӗпе Алексей Борисовпа тӗл пулчӗ. Унта вӗсем Мускав, Чулхула, Хусан ҫул пуласлӑхӗ пирки калаҫрӗҫ. Европӑпа Китай патшалӑхӗсене ҫыхӑнтаракан транспорт маршручӗ Чӑваш Ен витӗр иртсе кайӗ. Ку экономикӑна аталантарма пулӑшасса шанаҫҫӗ ҫул проектне хатӗрлекенсем. Пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳремелли ҫула пӗтӗмӗшле магистраль инфраструктурине ҫӗнетмелли плана кӗртнӗ. 730 ҫухрӑма тӑсӑлӗ ҫӗнӗ ҫул. Чӑваш Енри тӑрӑхсене илес пулсан вӑл Ҫӗмӗрле, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Комсомольски, Канаш, Тӑвай районӗсем витӗр иртсе кайӗ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх проекта пурнӑҫлама 500 миллиард тенкӗ кирлӗ. Строительство ӗҫӗсем 2024 ҫулта вӗҫленмелле. Регина Кубайкина, Ульяна Пятакова, Николай Скворцов, Республика. Кӑҫал Раҫҫей ҫулӗсем ҫинчи инкек-синкекре 11 000 ытла ҫыннӑн пурнӑҫӗ татӑлнӑ. 37 регионта пӑтӑрмахсен шучӗ ӳсни палӑрать. Пирӗн республикӑра ку енӗпе лару-тӑру лайӑхрах пулин те хӑрушсӑрлӑх енӗпе ӗҫлемелли чылай. Республикӑра машинӑсен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ҫавӑнпа та ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑхшӑн тӑтӑшах тӑрӑшмалла. Автомобиль ҫулӗсен пысӑк пайне тӗплӗн юсама вӑхӑт ҫитнӗ. Ӗҫе вӑхӑтра туманни инкек патне ҫитерет. Ҫулсем ҫинче ятарлӑ паллӑсем ҫукки те аварисен шутне ӳстерет. Инкексем тӑтӑшах тӗл пулакан ҫулсене уйрӑмах пысӑк тимлӗх кирлӗ. Хӑш-пӗр вырӑнта йывӑҫ-тӗм, асфальт патне ҫитнӗ вырӑнсем тӗл пулкалаҫҫӗ. Ҫапла ҫулсен хӗррисене тасатса тӑманнипе ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗ хавшать. Ҫутӑ хатӗрӗсем чылай ҫӗрте ҫукки те инкек кӑларса тӑратать. Паллах, ку ыйтусене пурне те пӗр кунта татса параймӑн, анчах та ҫул ҫине йӗрлесе паллӑсем тӑвассине ҫитес вӑхӑтра вӗҫлемелле. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура ҫапла йышӑну турӗҫ. Сӑрӑ часах ҫийӗнсе ан пӗттӗр тесен ҫӗнӗ йышши хатӗрсемпе усӑ курмалла. Калӑпӑр, термопластик юрӑхлӑ ку ӗҫре. Ытти ҫитменлӗхсене пӗтерессипе те ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Ку тӗллевсене уйрӑмӑн тата пайӑн-пайӑн мар, пӗр тытӑмра тимлӗн тытмалла, палӑртрӗ тӗлпулӑва пӗтӗмлетнӗ май Олег Николаев. Вӗсене епле тытса пыни ҫынсен сывлӑхне те, пурнӑҫне те витӗм кӳрет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Семенова, Николай Скворцов. Шалӑва вӑхӑтра тӳлессипе ӗҫлекен комиссин черетлӗ ларӑвӗ иртрӗ. Ӗҫ инспекцийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне республикӑри 10 организаци ӗҫлекенсем умӗнче 19 миллион тенкӗ ытла парӑмлӑ. Чӑваш Енри ӗҫлев инспекцийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Метелкин пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал шалу парӑмне татассипе тухӑҫлӑ ӗҫленӗ. Ӑна 30 миллион ытла тенкӗ чакарма пултарнӑ. Ӗҫлекенсен умӗнчи тивӗҫне пурнӑҫламан ытти пӗрлешӳсем те парӑмран хӑтӑлма тӑрӑшаҫҫӗ. Калӑпӑр, панкрута тухнӑ Триас пӗрлешӗвӗн конкурс управляющийӗ Татьяна Богданова парӑма ҫулталӑк вӗҫлениччен тӳлесе татма шантарчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев шалӑва вӑхӑтра тӳлемен предприятисене тимлӗхре тытмалла, ҫынсене улталамалла мар терӗ. Ҫавӑнпа республикӑра пурӑнакансене ӗҫпе тивӗҫтересси, вӑхӑтра шалӑва илме пулӑшасси правительство комиссийӗн тӗп тивӗҫӗсенчен пӗри терӗ вӑл. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх шайӗнче те ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме хушрӗ. Шалу вӑхӑтра тӳлемен предприятисен тӗлӗшпе тӗрӗслев органӗсене явӑҫтарма сӗнчӗ республика ертӳҫи. Ҫавӑн пекех комисси пайташӗсем пенси ҫулне ҫывхаракансен ӗҫ прависене хӳтӗлесси ҫинчен калаҫрӗҫ. Ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова пӗлтернӗ тӑрӑх, пирӗн республикӑра аслӑ ӳсӗмре ӗҫлекен ҫынсем 28 000 ҫурӑ. Кӑҫал ӗҫлев службисене пенси ҫулне ҫывхаракан 2400 ытла ҫын пынӑ. Вӗсенчен 746 ҫынна ӗҫпе тивӗҫтернӗ, алӑшне вӗренме янӑ. Регина Кубайкина, Ольга Семенова, Павел Иритков, Республика. Тутлӑ та техӗмлӗ апат-ҫимӗҫ вӑрттӑнлӑхӗсене 16 ҫулти Дарья Живолякова аван пӗлет. Шупашкарти 64-мӗш шкулта ӑс пухакан пике ҫамрӑк ӑстасен World Skills тупӑшӑвӗнче мала тухнӑ. Виҫӗ кунта виҫӗ тӗрлӗ апат пӗҫерсе ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ вӑл. Ҫамрӑк повар ҫӗнтерӳҫӗпе республика Пуҫлӑхӗ тӗл пулчӗ. Вӗсем пӗрле апат-ҫимӗҫ хатӗрлерӗҫ. Хатӗрленӗ апатӑн тутлӑ ҫеҫ мар, усӑллӑ та пулмалла. Турилкке ҫинче вара ӑна илемлетме пӗлмелле. Апат янтӑлама ӑста Дарья пушӑ вӑхӑт тупӑнсанах мӗн те пулин пӗҫерме, ҫӗннине шухӑшласа кӑларма юратать. Кулинари курсӗсене ҫӳренипе танах ку енӗпе ятарлӑ литература шӗкӗлчет. Ӑсталӑх класӗсене хутшӑннипе кӑна ҫырлахмасть, хӑй те вӗсене йӗркелеме пултарать. Олег Николаевпа пӗрле вӗсем пулӑпа пӗрле тӑпӑрчӑ хӑпартӑвӗ хатӗрлерӗҫ. Унта типӗтнӗ абрикос тата апельсин хуппине хушрӗҫ. Даша йӗркеленӗ ӑсталӑх лаҫҫинче республика Пуҫлӑхӗпе пӗрле шкул апатланӑвӗн тытӑмӗн ертӳҫисем те пулчӗҫ. Вӗсем пӗр шухӑшлӑ пулса тӑпӑрчӑ хӑпартӑвне шкул апатланӑвне кӗртме сӗнчӗҫ. Ку шухӑша Олег Николаев ырларӗ. Шупашкарти апатланупа коммерци техникумӗнче вӗрентӳ наци проекчӗ пулӑшнипе «Билет в будущее» проект пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн шкулсенче вӗренекенсем тӗрлӗ професси вӑрттӑнлӑхӗпе паллашаҫҫӗ. Ку пӳлӗмре, тӗслӗхрен, ал чӗрнисене тасатса сӑрлама вӗрентеҫҫӗ пулсан, юнашарах косметологсен пӳлӗмӗ. Кунта вара хӗрачасем ҫеҫ мар, каччӑсем те пур. Ытларах професси алла илсен паянхи саманара ӗҫсӗр тӑрса юлмӑпӑр теҫҫӗ ҫамрӑксем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Трофимова, Юрий Марков. Сӑмах май, Шупашкарти апатланупа коммерци техникумӗнчи кондитер ӗҫӗ компетенцин лапамӗ ҫӗршыври чи лайӑххи шутланать. Шӑпах кунта ҫак кунсенче Раҫҫейри чи пултаруллӑ ҫамрӑк кондитерсем пуҫтарӑнчӗҫ. 2021 ҫулта Китайра иртекен WorldSkills тӗнче чемпионатне хатӗрленме тытӑнӗҫ. Вӗсем кирек мӗнле ҫанталӑкра та кирлӗ ҫӗре хӑвӑрт илсе ҫитерме шантараҫҫӗ. Сӑмах таксистсем ҫинчен. Професси ӑсталӑхне ӳстерес тӗллевпе ҫӗршыв шайӗнче чи лайӑх таксист ӑмӑрту пуҫарнӑ. Унӑн регионти тапхӑрӗ Шупашкар хулинче иртрӗ. Ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушсӑрлӑх йӗркисене ҫирӗп пӗлмелле. Машинӑпа тӗрлӗ мелпе ҫӳрес ӑсталӑха кӑтартмалла. Ҫапла, чи лайӑх таксист ята ҫӗнсе илме пӗрре те ҫӑмӑл мар. Кирилл Рыбаков 5 уйӑха яхӑн Шупашкарта таксистра тӑрӑшать. Ӑмӑртӑва пӗрремӗш хут хутшӑнать пулсан та тӗрӗслев витӗр ӑнӑҫлӑ тухрӗ вӑл. Уйрӑмлӑх пур. Мӗншӗн хулара машинсем нумай. Кунта ӗнтӗ машинсем ҫук, кунта конуссем тӑраҫҫӗ. Ҫав вара конуссене лекесессӗн вара балсем, мӗнле калас, чакараҫҫӗ пирӗн балсем. Малалла та каймалла, хыҫала та каймалла. Кунта мӗнле кӑна ҫӳремелле мар, ҫавӑн пек крыша ҫине те лартса хураҫ, стакан лартса хураҫ шывпа. Ман шутпа вӑл йывӑр. Ӑмӑрту кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут иртрӗ. Хальхинче унта хутшӑнакан хастарсен йышӗ самай ӳснӗ. Пӗрремӗш ҫул 14 водитель пулнӑ пулсан, кӑҫал вӗсем 30-ӑн пулчӗҫ. Пикесем те тупӑшуран пӑрӑнмарӗҫ. Вӗсем машинӑпа каччӑсенчен кая мар ҫӳреме пӗлнине ҫирӗплетрӗҫ. Пирӗн хулара, Шупашкар хулинче, таксипе ҫӳреме из пункта А в пункт Б безопасно пултӑр. ПДД сдавать тӑваҫҫӗ, искусство маневрирования. Пӗтӗмпех ҫак площадкӑсенче ҫав мероприятисене ирттеретпӗр. Машинпа пынӑ чухне пассажирсенчен шутламалла пӑртак, чтобы уна чипер пӗр адресран тепӗр адреса илсе ҫитермелле пултӑр. Тупӑшура пур чӑрмава та парӑнтарса, чи пӗчӗк вӑхӑт кӑтартса Артур Михайлов ҫӗнтерчӗ. Вӑл пӗлтӗр те ҫӗнтерӳҫӗ пулса Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗленӗ. Ун чухне ҫӗршыври ӑмӑртура иккӗмӗш вырӑна тухнӑччӗ. Кӑҫал вара пӗрремӗш пулмалла. Шанчӑкне ҫухатмасть каччӑ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Семенова, Игорь Зверев. Культурӑпа искусство ӗҫченӗсене тӗрлӗ майпа хавхалантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Професси шайӗнче театрсемпе ытти ушкӑнсене кӑна мар, культура тытӑмӗнче ӗҫлекенсене пурне те. Республика Пуҫлӑхӗн ятарлӑ грантне илес тесе ҫулсеренех вуншар пултарулӑх ушкӑнӗ кӗрешет. Кӑҫал хушма укҫана тивӗҫнӗ проектсенчен пӗри – Шупашкар халапӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ пулӑшнипе кӑҫал пурӗ 10 ӗҫ хатӗрленӗ. Вӗсене пурнӑҫа кӗртекенсен йышӗнче халӑх пултарулӑх ушкӑнӗсем те, вӗренӳ ҫурчӗсем те, район-хула шайӗнчи пӗрлешӳсем те пур. Шупашкар ҫинчен хывнӑ халапсене тӗп хулари Лакрей вӑрманӗ паркра кӑтартрӗҫ. Проекта Чӑваш автономи облаҫӗ пӗр ӗмӗр тултарнине халалланӑ. Шурӑ Шупашкар 551 ҫулта тетпӗр-ха. Анчах хӑш-пӗр тӗпчевҫӗ хуламӑр чылай авалрах пуҫланса кайнине ҫирӗплетет. Унӑн кун-ҫулӗпе тата ячӗпе ҫыхӑннӑ халап-юмахӑн вара вӗҫӗ-хӗрри те ҫук. Вӗсем ачасемшӗн кӑна мар, аслисемшӗн те питӗ кӑсӑклӑ. Шупашкар ӗмӗрӗнчи тӗрлӗ тапхӑра аса илтереҫҫӗ юмахсем. Тахҫан авалхинчен пуҫласа паянхи кун таранах. Шупашкар кӳлемӗшӗ ҫинчен те тӗрлӗ халап пур иккен. Хӑюллӑ Шупаш, паттӑр Асамат, Уйӑх пики, Уяр тата ытти илӗртӳллӗ сӑнарсем. Вӗсене Шупашкарти пӗрремӗш ӳнер шкулӗнче вӗренекенсем хӑйсемех уҫса параҫҫӗ. Нумайӑшӗ пӗрремӗш хут тухрӗ халӑх ҫине, анчах никам та ҫухалса каймарӗ. Ку ӗҫре ҫамрӑк артистсене Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче вӑй хуракансем пулӑшса пынӑ. Аслисем куракансем валли те ӑсталӑх. лаҫҫи йӗркелерӗҫ. Лакрей паркӗнчи кану хаваслӑ кӑна мар, усӑллӑ та. Кунта юмахри сӑнарсем те чӑн пурнӑҫа килме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин. Сывлӑхпа хавшакрах е сусӑр ҫынсем ыттисенчен пачах та кая маррине спортра та ҫирӗплетеҫҫӗ. Чӑваш Ен ҫӑмӑл атлечӗсем куҫ курманнисен Раҫҫейри ӑмӑртӑвӗнчен ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Пушкӑртстан тӗп хулинче Ӗпхӳре вӗсем 2 ылтӑн, 3 кӗмӗл тата пӗр пӑхӑр медаль ҫӗнсе илнӗ. Ятран калас пулсан, Раҫҫей спорт маҫтӑрне Александр Иванова палӑртмалла. Вӑл 800 метр чупса мала тухнӑ. 5 ҫухрӑмри дистанцире вара 2-мӗш вырӑн йышӑннӑ. Суккӑрсемпе питӗ япӑх куракансен тепӗр спортсменпа мӑшӑрланса ӑмӑртма тивет. 5 ҫухрӑм чупса 3-мӗш вырӑна тухнӑ Денис Гаврилова Сергей Иванов пулӑшса пынӑ. Хамӑра валли ӗнтӗ ҫавӑн пек, япӑх тесе каламастӑп. Мировой рейтингра эпир вара 3-мӗш так позици так йышӑнатпӑр ҫав вӑхӑтпа. Вӑл соревновани пире килӗшрӗ. Вот малалла тоже хатӗрленмешӗн халь пирӗн сбор пулать. 12-мӗш октябрьтен Сочинче так пуҫланать вӑл. Чӑваш спортсменӗсем ҫавӑн пекех ҫӳллӗшне сикессипе палӑрнӑ. Ылтӑн тата пӑхӑр медальсене тивӗҫнӗ. Кӑҫалхи ӑмӑртусем пирӗн спортсменсемшӗн питех те тухӑҫлӑ пулнӑ. Тренерсем те, атлетсем те Россия чемпионатӗнчен хавхаланса килнӗ. Халӗ вара 2021 ҫулхи ӑмӑртусене хатӗрленме пуҫланӑ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.